Ready to move in premium triplex villas at Bachapalli APR Projects. Bilmine Jagavachine Chanamashrudaaya Shrudasenaya Namo Dundubhyaya Gananyaya Namo Drushtaveda Pravrushaja Namo Dotaya Prahitaya Namo Nishangine Jeshudhimate Namaste Kneshave Yudhine Namasva Yudhaya Sudhanvane Namasrutyaya Patyaya Namakatyaya Nipyaya Namasotyaya Dharasya Namo Nadyaya Vaishamdaya Janabakopyaya Vatyaya Janamo Varishaya Varishaya Janamo Mekhyaya Vidyutyaya Janama Etriyaya Dapyaya Janamo Vatyaya Reshpyaya Janamo Vastavyaya Vastupaya Namasomaya Rudraya Namastambraya Runaya Namashengaya Pashupataye Nama Ugraya Bhimaya Namo Agre Vadhaya Dore Vadhaya Namo Hantre Namo Vrukshebhyo Harikeshebhyo Namastaraya Nama Shambhave Tamayo Bhave Namah Shankaraya Mayaskaraya Namah Shivaya Shivataraya Namastirtyaya Kulyaya Namah Paryaya Varyaya Namah Prataranaya Uttaranaya Namah Ataryaya Ladyaya Namah Shishpyaya Phenyaya Namah Sikatyaya Pravakyaya Irninyaya Pravatya Janamakya Goshalaya Kshayanaja Janamakavardine Jabulastaye Janamo Goshya Jagrakhya Janamastalpya Jagekya Janamakatyaya Jagakvareshthaya Janamo Kradaya Janiveshpya Janamapagum Samvya Janadasya Janamashushya Jagaritya Janamo Lopya Cholapya Janama Urya Jasorya Janama Parnya Jabarna Janamo Paguramādāya Vignate Janama Akhyadate Prakhydate Janamo Vakirikebhyo Devānāgum Hrudayebhyo Namo Vikshīrakebhyo Namo Vichnuvatkebhyo Namo Anirghatebhyo Namo Amivatkebhyo Pe Andasaspate Daridram Nīlalohita Yesham Purushanam Esham Pashunam Mabhirma Romo Esham Kinchana Mamado Rudra Shivadano Shiva Vishwaha Bheshaji Shiva Rudrasya Bheshaji Tayano Mruda Jivase Imagum Rudraya Tavase Kapardine Kshetvīrāya Prabharāmahe Madhyo Nashama Saddhipade Chaduspade Vishwam Pushtam Grame Asminnadado Nano Rudradano Mayaskrude Kshetvīrāya Namasa Vidhemate Chantayosh Chamanuraya Jepita Nadashyama Tava Rudra Pranito Mano Mahanda Mudamano Arbhagam Mana Vukshanda Mudamana Vukshidam Mano Vadeh Pidaram Moda Mataram Priyamana Sarvo Rudraririsha Anastokedana Yemana Ayushimano Goshumano Ashveshuririsha Dhiran Mano Rudra Bhamito Vadir Havishmanto Namasa Vidhemate Arahate Gogla Udaporo Shakne Kshayadvedaya Sumnamaspete Astu Rakshajano Adhijadeva Bruhyadachana Sharma Yachadvibaraha Rudangartadam Yuvanam Ruganna Bhimu Patru Mugram Rajaritre Rudrastavano Anyante Aspanniva Pantusena Rudrasya Kedara Vrunakta Paritveshasya Sarvatirakhayo Avasthira Magavadbhyastanushvamidvastoka Yatanaya Mudaya Shama Shivadama Shivona Sumana Bhava Rame Vruksha Ayudam Nidaya Krutim Vasana Acharapinakam Bibradahi Vilohita Namaste Astu Bhagavaha Yaste Sahasragum Heta Yonyamaspanniva Pantuta Sakastradha Bahuvostava Hetayaha Sameshano Bhagavad Parachina Mukha Krudi Sahasrani Sahasrashoji Rudra Adibhumya Sahasrayojane Vadanvani Sanmasi Asmin Mahatya
अर्णवेन्दरिक्षे भवाधि नीलग्रीवाश्रितिकण्ठा सर्वा अधः क्षमाचरा नीलग्रीवाश्रितिकण्ठादिवगो रुद्रा उपश्रिता ये वृक्षेषु सस्पिञ्जरा नीलग्रीवा विलोहिताः अधिपतयो विशिखासक्कवर्दिनः ये अन्येषु विविद्यन्ति पात्रेषु पिबतो जनानो रक्षय ऐलभुदाय व्युदः ये तीर्थानि प्रचरन्ति सुखवन्तो निषङ्गिनः मन्दश्च भूयागोसश्च दिशो रुद्राविजस्थिरे सहस्रयोजने वदन्वानि तन्मसि रुद्रेभ्यो ये पृथिव्या ये अन्तरिक्षे ये दिवि ये शामन्नं वातो वर्षपिशवस्तेभ्यो दश प्राच्येर्दश दक्षिणा दश प्रतीचेर्दशोदिचेर्दशोर्वास्तेभ्यो नमस्ते नो मृडयन्तु तेयं विश्वायश्च नो द्वेष्टितं वोजम्भे ददामि त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् रुकमिव बन्धनार्मुक्षेयमामृतातो एते सहस्रमयितं पाशामृत्योमर्त्याय हन्तवे यज्ञस्य मायया सर्वानवयजामहे मृत्यवे स्वाहा मृत्यवे स्वाहा प्राणानां ग्रन्थिरसिरुद्रो माभिषान्तकः येनान्नेन आप्याय स्वाहा रुद्राय विष्णवे मृत्युर्मे पाहि यो रुद्रो अग्नौ यो अप्सु यवोषधीषि यो रुद्रो विश्वा भुवना विवेश तस्मै रुद्राय नमो अस्तु यदो न ऊनमाप्याय हरिवो वर्धमानः यदा स्तोतृभ्यो मयि गोत्रा रुजासि भूयिष्ठबाजो अत ते स्याम प्रवादिष्पदन्नो महारासि ॐ शान्तिः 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 अग्ना विष्णो सजोषसे महावर्धन्तु वाङ्गिरः युम्नैर्वाजेभिरागतौ वाजश्च मे प्रसवश्च मे प्रयतिश्च मे प्रसिद्धिश्च मे धेतिश्च मे क्रतुश्च मे स्वरश्च मे श्लोकश्च मे श्रावश्च मे श्रुतिश्च मे ज्योतिश्च मे सुवश्च मे प्राणश्च मे पानश्च मे व्यानश्च मे दुश्च मे चित्तं च आधीतं च मे वाक् च मे मनश्च मे चक्षुश्च मे श्रोत्रं च मे दक्षश्च मे बलं च ओजश्च मे सखश्च आयुश्च मे जरा च आत्मा च मे तनोश्च मे शर्म च मे वर्म च मे अङ्गानि च मे स्थानि च मे परोगोष च मे शरीराणि च मे श्चिञ्जम आधिपत्यं च मे मन्युश्च मे वामश्च मे मश्च मे म्भश्च मे जेमा च मे महिमा च मे वरिमा च मे प्रतिमा च मे वर्ष्मा च मे द्राघुया च मे वृद्धं च मे वृद्धिश्च मे सत्यं च मे श्रद्धा च मे जगच्च मे धनं च मे वसश्च मे त्रिजश्च मे क्रीडा च मे मोदश्च मे जातं च मे जनिष्यमानं च मे सूक्तं च मे सुकृतं च मे विद्यं च मे वेद्यं च मे भूतं च मे भविष्यच्च मे सुगं च मे सुपथं च मरुद्धं च मरुद्धिश्च मे क्लुप्तं च मे क्लुप्तिश्च मे मतिश्च मे सुमतिश्च मे मयश्च मे प्रियं च मे नुकामश्च मे कामश्च मे सौमनसश्च मे भद्रं च मे श्रेयश्च मे वस्यश्च मे यशश्च मे भगश्च मे द्रविणं च मे यन्ता च मे धर्ता च मे क्षेमश्च मे धृतिश्च मे विश्वं च मे महश्च मे संविश्च मे ज्ञात्रं च मे दोश्च मे प्रदोश्च मे शीलं च मे लयश्च मरुदं च मे मृदं च मे यक्ष्मं च मे नामयश्च मे जीवादुश्च